2014-мӗш ҫулччен Шупашкарти Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра пурӑннӑ ҫынсемшӗн чӳк уйӑхӗнче пулнӑ инкек яланлӑхах асра юлӗ. 4 ҫул каялла кунта стена ҫурӑлма пуҫланӑ. Ҫынсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан ҫурта пӑснӑ. Ҫӗннине вара халӗ те туса ҫитереймен. Шантарнине хӑҫаччен кӗтмелле. Кун пирки сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫак хула варринче вырнаҫнӑ 18 хутлӑ ҫурта пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та общежитинче пурӑннӑ, каялла таврӑнма хатӗр ҫынсем халӗ те хваттер уҫҫисене илеймен-ха. Тӗрлӗ сӑлтава пула строительство ӗҫӗсем вӑраха кайнӑ. Ку пӳрт дольщиксен квартира илнипе укҫа пырса пынӑ май строиться тӑвӑнать. Бюджетран укҫа ку пӳрте хӑпартма куҫарса паман. Ҫавӑнпа ку пӳрт строить туни тӑсӑлса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта ӗҫсем пӗтсе пыраҫ. Кунта хальхи вӑхӑтра кирпичный кладка туса пӗтеретпӗр. Ку уйӑхра пӗтет. Кровля тума пуҫланӑ. Ку уйӑхра тоже туса пӗтересшӗн ку эрне ҫинче. Унта ҫурринчен сахалрах юлнӑ. Пӗлтӗр хута яма палӑртнӑ ҫурта кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче вӗҫӗ-хӗрне ҫитерме шантараҫҫӗ. Ӗҫсене пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Подряд организацийӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх строительсем пӳлӗмсенче урайсене хӑйсемех сарса парӗҫ, обойсем ҫыпӑҫтарма та вӗсен вӑхӑта ирттермелле пулмӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, кӗр те пурӑн. Паян ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн хваттерсене 23 тӑваткал метртан сахалтарах тума юрамасть. Унччен вара общежити пулнӑ ҫуртра 10 тӑваткал метрлӑ лаптӑкра пурӑнакансем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсен куншӑн хушса тӳлемелле. Социаллӑ хваттерсен пӗр тӑваткал метр хакӗ 31 000 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.